A ja ću ovog. Beži. Imam strele, brate. O, dobro. To. Mrtvi su. Ajde ti na tog, možeš samo. Pa ima fishing rod. Pa da bacam. Ne jedi, brate. Stoji u vodu, ne mogu da skoče. Pazi, iza. I poraz svima ih igračima, danas smo na Minecraftu, igramo na mapi Aztec Island. Izvini, molim te. Ovo mala gazite, Ajde. Idemo. Imam fin oklopić. Imam fin oklop. Dajte cokolicu. What the fuck? Apple store, A-U-I-A. Ne mač! Nemam ni ja. Imam kamen. Stani. Wop, ujopa. Jo, precepim, drži gaću. Uopa šnicla tajnton. O, hvala ti na stvarčicama. Ja, ubiću sunđer baba, ali smijem? Ne. Ali moram, stvarno. Ubio sam sam jedan, vidi. Ček, stani, Evo ti stvari pa ako hoćeš igraj, a? Dala sam mu stvari pa ako hoće neka igra. Ajde stvarno načini. Beži njega, nemoj da ga moliš. Uzmi, ovdje imaš ove. Kao ti meni, evo ti uzmi. Uop, znaš da mrti. Ćeripe. Thank you, zabola sam u zidu. Ja sam na plažu. Fuck, zajebao sam se. Dođi vamo. Jo, ovdje je bilo tragično mjesto malo. Treba ti cokolice. Drži. Čekaj, gdje si? Baci ću partikl gore visi. Ali bi pa desi, bej. Ja nisam uzela kit! Tamara. Majke mi, ja vidim nešto mi neće kit. Ja, majko mila. Desi. Neće da enčete mačku. Desi je, bote. Pa na plažu! Pa na koju? Pa na onu našu. Onu našu. Da li si skroz tamo otišla? Jest! Jel mi vidiš? Ne. Čekaj, čujem kako dišeš. Čuješ? Fanta, što zovem čestove? Evo, kreni se, majke. Daj nađi bolje gaće. Šta? Nemam! Šta ono? Ništa. Ovdje pije supply. Neko pokupio. Oh my god, niko nije pokupio supply. Nema helta. Jebote, neće. Jebote, pogodi ga jedno. Aj sad ću se... Drži ovo. Nemam helta. Dao sam ti ovaj djel. Marš! Gol! Ovo sam ubila? Ode lik u border, pusti, nek umre. Sad nimaš gaće. Sanjala si u tome, znam. Pusti ga, kako se ga uživamo malo? Neka joj. Ima nešto često. Pa baš i nema. Nema ništa. A pazi mene! Jedi go. Evo ti kapa. Još kaže, imam ja se čestova, nema ništa. Fuck, ne vidim lika. Ubit će me Sofija, jeba. Alo. Gdje ćeš u border? GG, brate, umoć.
A nije bilo ništa često ima, majke mi. A ti full iron tek tako. I opet Demo Games na centru. A uvijek si ti na centru. Pa tako. Opet tako. Green moves, easy, Napišite u komentarima ko gleda Naruto obavezno. Dobila si kuće. To je bilo to sve od ove epizode. Hvala vam što ste gledali, što ste like, share, komentari. Ako vam se svidio video, volite.